кхеллинар хьо, Веза Даьла. Гаттинаш кхеллинар хьо, Веза Даьла. Ай, тӀаккха хета, Веза Даьла. Ай, тӀаккха маршо, Веза. الحمد لله رب العالمين. Мехкахой, вайна массанена ма харра, вайна хьатӀабена бодаш, беркате болаш бола, Дала шийна чухь ший калам Къуръан доссадаь долаш бола, Лайлатул-Къадри бийса шийна чухь йоагӀаш болаш бола беза боккха мархий бутт ба-кх. Тахан вайна хьатӀакхаьчар цу мархий бетта тӀехьара 10 ди хьакхаьчадаьннад. Уж 10 ди къаьстта Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, Ӏибадатаца, Ӏамалаца, кхы йолаш йолча дикача гӀулакхашца белгалдаьккхад. Кхыметтел цхьаболаш бола, Къуръана тафсир даь болаш бола цхьаболча Ӏаламнаха ма аллара, Къуръан чу хьоахаяьй ер 10 бийса. Цхьаболча Ӏаламнаха иштта маӀан даьд цун: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والفجر وليال عشر. Сатоссаш йолаш йолча ханах дув буъ аз, йоах Дала Къуръан чу, иштта 10 бийсах дув буъ аз. Из 10 бийса яхаш долаш дола, малагӀа бийсаш я уж 10 бийса яхаш йолаш йола из 10 бийса? Ӏаламнаха цхьаболчар гӀурбан бетта хьалха йоагӀаш йола 10 бийса я уж аьннад, цхьаболча Ӏаламнаха е мархий бетта тӀехьара 10 бийса я уж аьннад. Цхьабакъда Дала Къуръан чу дув буаш долаш дола хӀама, шийгара деза долаш дола, доккха долаш дола, тамашийна долаш дола хӀаманца дув буъ АллахӀа Къуръан чу. Цудухьа цхьаболаш бола Ӏаламнаха ма аллара, цхьабола муфассирунаша ма аллара, е 10 бийса а Дала дув биа йолаш йолча бийсаех бийса я, хӀана аьлча акхар болх боккха боландаь, беза боландаь, Далла гарга сий долаш боландаь. Пайхамаро, Ӏалайхи афдалу ссалати вассалам, е 10 бийса, Ӏайшата ма аллара, Пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам, хӀусамнана хинна йолаш йола Ӏайшат, Даьла раьза хилва цунна, Ӏайшата аьннад-кх: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر الأواخر من رمضان أحيا الليل وأيقظ أهله وشد المئزر. Е 10 бийса хьаэтта яьлча, е 10 бийса, мархий 10 бийса хьаэтта яьлча, Пайхамаро е бийса дийна йора цо Ӏибадатаца, Ӏамалаца, ламаз дарца, Къуръан дешарца, кхыдолаш долча азкарашца, Даьла хьоахаварца, дуӀаш дарца. Даиман укх 10 бийсан къахьегаш, укх 10 бийсан, е 10 бийса белгалъяьккха, къаьстта укх 10 бийсан бийса дийна еш вар из, аьннад Ӏайшата Даьла Элчанна, Ӏалайхи ссалату вассалам. Иштта шийца ший дезал, истий дезал хьагӀоттабий, царга а е бийса дийна яйтар цо. Иштта исташца йолаш йола хьакхаштало юташ вар из укх 10 бийсан, духхьал ше Ӏибадатаи Ӏамалаи дӀакъоаставеш вар из, Ӏибадатаца, Ӏамалаца мара кхы дӀахо гӀулакх дацар цунна укх 10 бийсан. Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, иштта езаш, иштта белгалйоаккхаш хиннай 10 бийса. Иштта Сахьихьул Муслим чу денад-кх, Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, كان يجتهد في رمضان ما لا يجتهد في غيره. Укх мархий бетта чухь геттара Ӏибадатаца, Ӏамалаца къахьегаш вар из, е мархий бетта хьа мо эттангехьа къаьстта къахьегар цо Ӏибадатаца, Ӏамалаца. Цхьаькха а хьадис денад: كان يجتهد في العشر الأواخر من رمضان ما لا يجتهد في غيرها. Е 10 бийса хьаэттача, кхы йолаш йолча бийсашка, укх мархий бетта хьалха дӀаяха йолаш йола 20 бийсан чухь ше ца деш долаш дола Ӏибадат кхы а чӀоагӀа къахьегаш, Ӏибадатагахь, Ӏамалагахь геттара чӀоагӀа къахьегаш, Ӏибадат, Ӏамал еш вар из укх 10 бийсан, аьннад кхыдолаш дола хьадисашкахьа иштта денад. ТӀаккха е укх 10 бийса юкъе Пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, вайна аьнна, вайга хьахьийхад Лайлатул-Къадри бийса я-кх укх 10 бийсан чухь йоагӀаш. Укх тӀехьара, мархий бетта тӀехьара 10 бийсан чухь лахалаш, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, из Лайлатул-Къадри бийса. Иштта къаьстта нечётни йолаш йола бийсашкахьа лахалаш из, аьннад. Цудухьа нечётни бийсаш тахан 23-гӀа йолаш йола, тховсара 23-гӀа йолаш йола бийса я. Цхьаболча Ӏаламнаха белгалъяьккха бийса я тховсара ер. 23-гӀа бийсанна хила тарлуш я шоана Лайлатул-Къадри бийса. Вайна ма харра, тахан вайна, вай мехка латташ уда лазар даьржад вайна чӀоагӀа. Дуккха адамаш довш латт, бусалба нах Даьла кхеле дӀаберзаш латт. Дуккха нах могаш боацача больницашка бад вай. Иштта Даьла дина селхан вайцани хала хинна волаш вола саг тахан лахьтача уллаш моттигаш нийсъеннай вайна. Цудухьа боккъал са дехар дар мехкахошка. Е еза бийсаш хьакхаьчай вайна. Даьлера хьоастадала деза вай. Пайхамара лела ма дарра, вож а хьагӀотташ, вай дезал хьагӀоттабеш. Е бийсаш, яха а яц е бийсаш, е бийсаш дийна еш. Даьлера хьоасталуш, Даьлера дехаш. Вай байна дӀакхалхачарна гешт дар дехаш, могаш боацачарна моаршал дехаш. Е вайна тӀера, е у, е бала, е сагото, вайна тӀера дӀаайъяр дехаш. Вайна юкъера юхамоттиг цхьоагӀо тоаяр дехаш, барт тоабар дехаш. Нийсача наькъа тӀа вай лоаттадар дехаш. Харцо е гӀалатлонаш е вайна юкъера дӀаяхар дехаш. Цу тайпара дуӀаш де деза вай, Даьлера хьоастадала деза вай. Укх бийсашка ламазашцани бийсаш дийна еза. Укх бийсашка Къуръан дешарцани бийсаш дийна еза. Укх бийсашка кхы йолаш йола Даьла хьоахавар, кхы долаш дола азкараш, пайхамара цӀерца, пайхамара меттаца хьадаьхка долаш дола, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадаьхка долаш дола кхы дола азкарашцани е бийсаш дийна еза. Иштта дуӀашцани бийсаш дийна еза. Кхоана доагӀаш долча къематдийнахьа хӀара вар Далла духьал а этта, АллахӀа хьалхашка жоп дала дезаш ва вай. Цудухьа тахан вай е бийсаш дийна йой, дика хӀамашцани е бийсаш вай дийна йой, Даьла хьоахаварца, Къуръан дешарца, ламазаш дарца, дуӀаш дарца бийсаш дийна йой, кхоана Далла хьалхашка хьисап деча хана, АллахӀа вайгара жоп дехача хана, дӀаала хӀама хургда вай: Везан Даьла, иштта-иштта Ӏибадат дир оаха, иштта-иштта Ӏамал йир оаха, иштта-иштта хӀамаш карагӀдаьлар тха. ХӀана аьлча, кхоана къематдийнахьа вайна хьисап дергдар цхьа АллахӀ ва. Цу АллахӀо пайхамаро, Ӏалайхи ссалату вассалам, хьадаь долаш дола къамаьл да: «لا تزول قدما عبد يوم القيامة حتى يسأل عن أربع». Диъ хӀаманга жоп деххалца цхьа саг ший латтачара кхоана къематдийнахьа махьшаре вӀашагӀтехача, ший латтачара дӀаметтагӀваргвац шоана цхьа саг, аьннад Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, диъ хӀамах цунгара жоп деххалца. Диъ хӀамах жоп дала деза цо. «عن عمره فيما أفناه». Эггара хьалхара дар фуд? Дунен чухь Дала ха ма еннаяр хьона дунен чухь яккха. Из дунен чухь Ӏа яьккха йолаш йола ха. Сенна йоайир Ӏа из ха, сенгахьа дӀаяхийтар Ӏа из? «عن بدنه فيما أبلاه». Дала дегӀ ма деннадар хьона, гӀов деннадар хьона, сибат деннадар хьона. Из хьайна денна долаш дола дегӀаца фу дир Ӏа? Сенгахьа доадар Ӏа из хьай дегӀ? Сенгахьа леладир Ӏа из хьай дегӀ? Дика Ӏамалаш йир Ӏа цунца, во Ӏамалаш йир Ӏа цунца? Дика хӀама карагӀдаьлар хьона хьай дегӀаца, во хӀама карагӀдаьлар хьона хьай дегӀаца? МалагӀа болх лелабир Ӏа хьай цу дегӀаца, аьнна, кхоана къематдийнахьа АллахӀа вайга хоаттача хана, дӀаала хӀама хургда вайна: Везан Даьла, цу бийсашка иштта-иштта Ӏибадат дир оаха, иштта-иштта болх лелабир оаха. Иштта: «وعن ماله من أين اكتسبه وفيما أنفقه». Иштта хьона Дала дунен чухь волча хана, хьона кӀезига денна дале, дукха денна дале, хьона денна долаш дола рузкъа жоп дехаргда хӀара сагагара. Из мичахьара хьаӀалаждир Ӏа из рузкъа, сенгахьа дӀа а дахийтар Ӏа из рузкъа? ХӀаа, мичахьара хьадаьккхар Ӏа из рузкъа, сенгахьа дӀадахийтар Ӏа из? Хьарам болча наькъаца даьккхар Ӏа, хьанал болча наькъаца даьккхар Ӏа? Хьарам болаш болча наькъа тӀа дӀадахийтар Ӏа из, хьанал болча наькъа тӀа дӀадахийтар Ӏа из? Даьла раьза воацача наькъа тӀа хьадаьккхар Ӏа из, е Даьла раьза волча наькъа тӀа дӀадахийтар Ӏа из? Е Даьла раьза воацача, Даьла раьза волча наькъа тӀа хьа а даьккха, Даьла раьза волча наькъа тӀа дӀадахийтар Ӏа из, е Даьла раьза воацача наькъа тӀа хьа а даьккха, Даьла раьза воацача наькъа тӀа дӀадахийтар Ӏа из? Фу дир Ӏа цу рузкъа, аьнна, уж диъ хӀама дехаргда вайга кхоана къематдийнахьа Дала, АллахӀа ше вайна хьисап деча хана. Лайлатул-Къадри 1000 бетта чухь Ӏа даь долаш долча Ӏибадатал, Ӏамалал дезагӀа да хьона цу бийсанна Ӏа даь долаш дола Ӏибадат, Ӏамал. Цу бийсанна Ӏа аьнна долаш дола ла илахӀа иллаллахӀ. Укх бийсанна Ӏа аьнна долаш дола ла илахӀа иллаллахӀ. Укх цхьан бийсанна Ӏа аьнна долаш дола цхьа ла илахӀа иллаллахӀ 1000 бетта чухь Ӏа яха долаш долча ла илахӀа иллаллахӀал дезагӀа да хьона. Укх бийсанна Ӏа даь долаш дола ши ракаӀат суннат ламаз моллагӀа да а этта, бийсанна дийна е ши ракаӀат суннат ламаз Ӏа дой, 1000 бетта чухь Ӏа даь долаш долча ламазал дезагӀа да хьона укх бетта чухь Ӏа даь долаш дола ламазаш. Цу тайпара белгалъяьккха, цу тайпара Дала шийна чухь эггара хьалха вай Элчанга доссадеча хана Къуръан доссадаь йолаш йола бийса я ер, Лавхьул-Махьфузера Къуръан Дала Ӏодоссадеча хана. Цудухьа вайна тахан чӀоагӀа аьттув ба, АллахӀа боккха аьттув баьб вайна, боккха къахетам баьб вайна. АллахӀ вай зувш ва, вай гуш ва. Тахан вайна е дика, е ТӀехьара е 10 бийса вайна енна йолаш йола, е Лайлатул-Къадр бийса вайна енна йолаш йола, е вайна Дала даь долаш дола е дика хьаийца, укхун чу Ӏамал е, Ӏибадат де, хам баь дӀадолх вай, е хӀама тесса дут вай, АллахӀа вай зувш ва шоана, вай гуш ва шоана. Цудухьа боккъал, мехкахой, ер тесса дута а ца дуташ е хӀама, укх хӀамана геттара чӀоагӀа Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, Даьла Элча: «ولقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة», йоах Дала Къуръан чу. Шоана боккха хьокхам, доккха масал да шоана Элчангахь. Цу Элчано леладаьр оаш хьалеладе. Цудухьа Элчал доккхагӀа долаш масал дац, Элчал боккхагӀа бола хьокхам бац. «يا عبادي», йоах къудси хьадисагахь, АллахӀа йоах аьнна вай Элчано хьадийцад: «يا عبادي إنكم تخطئون بالليل والنهار وأنا أغفر الذنوب جميعا فاستغفروني أغفر لكم». Ва са лай, ва са лай, шо денна а, бус а гӀалат долаш да шо, къинош дувл шугара, харц хӀамаш дувл шугара, харцача наькъа тӀа лелх шо, иштта со раьза воацаш дола хӀамаш дувл шугара, цхьабакъда со къиношта гешт деш ва шоана, «فاستغفروني», согара гешт дар деха шоашта, «أغفر لكم», аз гешт дергда шоана, аьнна, Даьла дош да вайга, вай пайхамара къудси хьадисагахь хьадийцар. Цудухьа АллахӀа жоп лургда вайна, вай дега чура тешаш долаш, цӀенача уйланца вай АллахӀагара дехе, вай АллахӀа вайна жоп лургда аьнна, уйла-нийт долаш АллахӀагара вай дехе, Даьлагара гешт дар вай дехе, е удайдар вай дехе, вешта вай тоба дой, вай даь долаш дола къиношта, гӀалатлонашта дехке а даьнна, АллахӀа тӀа а деза, хьаста а даьнна, тахан вай массане Даьлагара тоба дой, АллахӀа тоба къоабалдергда вайна. АллахӀаца вай уйла тоае еза вай. Пайхамара аьннад, Ӏалайхи ссалату вассалам, Дала йоах аьнна хьадисагахь дийцад вай пайхамара, Ӏалайхи ссалату вассалам: «أنا عند ظن عبدي بي». Со сай лаьца, цу са лаь соца йолаш йола уйлага хьежжа, цунца гӀулакх леладергда аз, йоах АллахӀа ший лаьга. Цудухьа вай АллахӀаца уйла хила еза, дикагӀа йола уйла. АллахӀа вайна гешт дергда, АллахӀа вайна къахетам бергба. АллахӀа е у, е сагото, е бала вайна тӀера дӀаайбергба, вай зе тӀатасса бала, сагото ер, вай зе тӀатасса бала, сагото ер, вай е АллахӀах тешаш да. Е лазар, е бала хьабайтар АллахӀ ва, ер дӀаайбергбар АллахӀ ва. Кхы ер байта цхьаккха хӀама дац, е тӀера дӀаайбе цхьаккха хӀама дац. Кхы долаш дола гӀо, новкъостал, орца дац. Цхьа АллахӀагара дар мара, аьнна, цу тайпара уйла-нийт долаш вай АллахӀага хьастадала деза, АллахӀагара деха деза. ТӀаккха АллахӀа ше жоп лургда вайна массанена. Вай цхьаькха а да, укх тӀехьарча деношка массанахьа дехьа а, сехьа а цхьа записаш дӀаюхатувс. Укх Лайлатул-Къадри бийсанна цхьа шера, цхьа суннат ламаз да, фуннагӀа дар сураташ дешаш, фуннагӀа дар азкараш дешаш яхаш. Укх лаьрхӀа укх Лайлатул-Къадри бийсан хьурматана деш фуннагӀа дар ламаз да, из ламаз дича фуннагӀа дар маьл хул, маннагӀа дар маьл хул яхаш, цхьа къамаьлаш да дӀаюхатувсаш. Из укх Лайлатул-Къадри бийсанна белгалдаьккха ламаз хулаш хилча, из ламаз Къуръанца хьадийца хила деза, е Элчан цӀена долча къамаьлаца хьадена хила деза. ДӀахо долаш дола хӀама хабар да. Цхьаькха а дар са, цу тайпара уж къамаьлаш дувцаш болаш болча нахага, боккъал нагахьа санна из къамаьл хьадувцаш болаш бола Ӏаламнах ба, е цхьаннахьара хьахеза хьадувцаш да мича хов сона, нагахьа санна Ӏаламнах бале, боккъал ший хӀама хьаоалаш хилча, моллагӀа жай тӀара бӀаргадайнадар аьнна хӀама хьадувцаш хилча, Ӏаламсаг вай, Ӏаламсаго зем баккха беза. КӀезига ше хьаяхаш дола хӀама тешаме къамаьл да хьогӀ ер, тешаме къамаьл дац хьогӀ ер. Малав ер хьадувцаш вар? Даьла Элчано аьннад йоах ер, Ӏалайхи ссалату вассалам. Ер Даьла Элчано аьннадале, хьано хьадувцаш да ер? Мичахьара денад ер? МалагӀа Ӏаламсаго аьннад ер? Мишта аьннад ер? Фу аьннад ер? Фу ламаз да ер аьнна, цкъа ше зем баьккха, тешаме шийна ховш хилча мара, тешаме ше тӀатовжа бух хилча мара, из нахала даккха бокъо яц. Цунца наха юкъе бохам боржабу, харцдар доржаду. ХӀана аьлча, укх дингахьа хӀама цхьаккха сага хӀама юкъе даккха бокъо яц, укх дингахьа доацаш долаш дола хӀама. Нагахьа санна моллагӀа йолча хана чухь ха а теха, цу хана чухь Ӏа е ламаз дар деза да, или укх хана чухь е марха кхабар деза да Ӏа яхе, нагахьа санна из Ӏа яхаш долаш дола хӀаман бух беце, е Къуръанаца, е суннатаца Ӏа бух беце, Ӏа дувцаш дар, цунах Ӏарбий меттала бидӀат оал, эрсий меттала новшество оал, вайнаьха меттала бух боацаш керда юкъе даьккха долаш дола хӀама оал. Цудухьа уж мо долаш дола хӀамах вай чӀоагӀа лорадала деза. Вайна уж мо долаш дола хӀамаш вай ца леладеча, эзараш, эзараш, эзараш Ӏамалаш, Ӏибадаташ да вай. Дуккха жайнашкахьа боккхача Ӏаламнаха хьадийца, пайхамара цӀерагӀа дийца, пайхамара асхьабий цӀерагӀа дийца. Цудухьа цу Ӏамалашца, Ӏибадаташца Ӏамал-Ӏибадат де деза вай массане. АллахӀа ше вайна дуӀайна жоп лолда. Вай дуӀа къоабалде дӀаэцалда цу АллахӀа. Вай байначарна АллахӀа ше гешт долда. Могаш боацачарна Дала ше моаршал лолда. Могаш бараш Дала ше цу лазара, цу унах лораболба. Иштта вай дуӀайнца АллахӀа ше къахетамца из дӀаайдергда вайна тӀера. Цудухьа мел ца еш массане дуӀа де вай, деха вай. Дала ше жоп лолда вайна массане дуӀайна. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.